Morning, morning, taho. Hmm. Na naman may kuan, produktong tahuan. Na naman may kuan, brother-in-law, taho man. Hmm? Ila ko nung produkto sa inga ni mga soya milk man ni, ako na chemical. Matod pa ninja. Miksi! Yan kayo na taho na. Lagi mo sabay. Morning! Morning sa! Yan taho na ang kuan apo. Ikaw anak ni Aisa, anim na higdas bay basta na ako. Yun na. Kaya mong taho lakaw.